күнүнэн сахалыы сөпкө саҥарыах рубриканы сэргээн көрөөччүлэр. Мин Барабанова Маша диэммин. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа лицейин ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Медиастудия иитиллээччитэбин. Биһи билигин оҕолор сомоҕо домоҕу, өс хоһоону төһө өйдүүллэрин билиэхпит. Оонньообут оҕус буола диэн сомоҕо домоҕо хайда өйдүүгүнүй? Оҕо курдук онньуур мэниктии диэн паайа. Наһаа улаханы хаҥарама, то дьинээхти буолаалын. Наһаа минниктик баайы анньааттаха оҕус курдук буолаҕын диэ курдук. Анньабарын аҕыс Киһи аһары бардаҕына тугу эрэ шуткалаан эппитэ онтуката дьиҥнээхтии буолбута. Серьезно ылымматах курдук диэн. Эрдэттэн көскүн өрүнүмэ не пайт. Антон бэйэн оонньоон эппитин уже олоххор табылла диэкин. Мээнэ-мээнэ буолбута хаһаанан эргэлэн кэлэ диэкут. Сылдьыбыт сыһыы булар диэн өссө хоһоону хайда өйдүүгүнүй? Мин санаабын сычыв туоххан уже ошибкан хайапкын билбиккин уже. Тугар сыһан оларды. Куһаҕаны булар диэ курдук. Сылдьыбыт сиригэр любой сыыһы булуор диэн. Ото көрдөөх киһи көмүһү булар диэ курдук да. Элбэх сыспыт киһи уже аныгыскыга сыспат. Элбэхтэ бисигэ ыртахына типа наизусть билэҕин. Көрдөөххүнэ мас була. Сылдьыбыт киһи татугар ситиһэр диэ курдук. Манан биһиги биэрибит түмүктэнэр. Оҕолор, сахалыы сөпкө саҥарыаҕын.